Apo iti amin nga tattao. Inted na ni Heso Kristo, anak na nga nag-ikaro. Kadagiti iso amin nga intay nagbasulan, nga kakabsat ko itan napasnatay nga subadan. Tansyak nga may isa nagbasulat nga agdaman. Ketday ta tiga puna nga agbabawiyak ita. Ket ikar kararag ko iti Diyos nga namarswa, sapay ta pakawanan ta inak at balbaliwen. Kakapsat ko ken Kristo, madaydaya ti Diyos Apo. Saan tayo sardayan nga kumararag iti kangatwan. Taiso ti mamakawan iti intay nagbasulan. Gloria iti Diyos Ama, Alleluia, Alleluia. Tano siyak met nga may isa nagbasulat nga agdaman. Ketday ta tiga puna nga agbabawiyak ita. Ket ikar kararag ko iti Diyos nga namarswa, sapay ta pakawanen ta inak agbalbaliwen. Ken Kristo, madaydaya ti Diyos Apo. Saan tay asardayan nga kumararag iti kangatwan. Taiso ti mamakawan iti intay nagbasulan. Gloria iti Diyos Ama, Alleluia, Alleluia. Kakabsat ko ken Kristo, madaydaya ti Diyos Apo. Saan tay asardayan ako mararag iti kangatwan. Taiso ti mamakawan iti intay nagbasulan. Gloria iti Diyos Ama, Alleluia, Alleluia.